Universidad Central del Ecuador, Facultad de Odontología, Cátedra de Fisiología 1. Autor, Rosario Benítez Llanes. Tercer semestre, paralelo 3. Doctor Marcelo Espín. Auscultación pulmonar. La auscultación pulmonar es una técnica clínica para explorar y evaluar el estado del sistema respiratorio. Mediante este procedimiento se evalúa cómo se comporta el flujo del aire a través del árbol traqueobronquial, dado que aporta información valiosa sobre el estado de los pulmones y del espacio pleural. Se considera un examen de gran valor a la hora de chequear a un paciente. Para el proceso, nuestro paciente debe cruzar los brazos para que la escápula se abra y se pueda escuchar de una mejor manera el ruido pulmonar. Bueno, vamos a proseguir con el siguiente video, que es auscultación pulmonar. Lo que permite la auscultación pulmonar es verificar que los pulmones de nuestro paciente, se encuentren en un buen estado, estén funcionando correctamente. Para la auscultación pulmonar debe ser simétrico, quiere decir que vamos a escuchar lo mismo en el lado derecho como en el lado izquierdo. Vamos a proseguir. Nuestro paciente va a poner los brazos de esta manera para que la escápula se abra y nosotros podamos escuchar de una mejor manera el ruido pulmonar. Respira con la boca. Hasta aquí finaliza el video de auscultación pulmonar. Muchas gracias por su atención. Created using Powtoon.